Nyob zoo, hnub no yog hnub peb tuaj ua si nyob rau ntawm teb chaws Zeb na. Hnub no kuv coj kuv cov phauj thiab kuv cov yawg laus peb tuaj ua si ces peb tuaj teb chaws Zeb Xiav Khuam no yom. Ib qho kuj sawv daws kuj los ua si ntau ntau kawg thiab. Tab sis mas tus los pom los kuj pom, tus tsis tuaj pom los kuj tsis pom yom. Ces tag nrho los pob tid na, qhov tid yog ib qho muaj cov me nyuam hub cawv me me thiab yom, cov tawg lawm thiab. Rau sab no nws kuj yog roob tsua. Cov no yog kuv cov neeg na, kuv cov phauj cov yawg laus los, peb los ua si. Puag tim no, puag ta peb tuaj lub ntuj los los nag, kuv thiaj tsis tau thaij nej saib na, tab sis mas tam sim no lub ntuj tsis los nag lawm ces tshav kub lawm ces kuv yuav muab thaij video nej saib. Kuv tso rau ntawm kuv tshooj YouTube no, leej twg ho tsis tau pom los yog tias leej twg pom pom tab sis ho nco nco no los ho los saib na. Nco nco los ho los saib tias o zoo nkauj li cas thiab yom. Muaj cov tub ntxhais hluas tuaj ua si coob coob nyob rau nram no thiab. Qhov pog nram kuv yuav zoom los ze ze ntawm no yog ib co pob zeb uas me me nyob rau pob nram no, ok. Nws kuj zoo nkauj thiab yom. Ok, yog tias leej twg ho tsis tau los los na, peb teb chaws Nplog no kuj muaj ntau ntau yam kev ua si ntoj ncig zoo nkauj kawg nkaus thiab. Qhov no tag peb tseem yuav mus rau sab Luas Hauv Npas yom. Sab tim no ces yog rau sab tim nroog lawm na, ok. Rau sab pob tim zos Hmoob zos Nplog nyob tim no ntau heev li lawm. Leej twg ho tsis tau los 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 saib na. Lub caij no ces qhov nej pom zoo nkauj li no ces yog ntuj los nag ib vog dhau lawm es thiaj ua rau nrog tsuag ntsuab ntsuab zoo nkauj li no na. Yog nej yuav saib toj roob hauv pes nrog tsuag ntsuab zoo nkauj nyob rau Thoob Haim no yog tias teb chaws Zeb no no ces nej los lub sij hawm uas nrog tsuag zoo nkauj li no na, ok. Lub caij ntuj 5 hlis 6 hlis no ces ntuj los nag ib vog ces nws ua rau cov nrog tsuag no zoo nkauj na. Yog ib qho zoo nkauj tshaj plaws li os. Cov no yog kuv cov phauj thiab kuv cov yawg laus lawm, lawv los peb los ua si yom. Ces yog ib qho tias zoo siab tshaj plaws peb tau los sib ntsib thiab. Ok. Zoo nkauj tshaj plaws na. Qhov no yog ib qho roob tiaj rhawv zeb zoo nkauj heev. Leej twg ho tsis tau los los kuj sawv daws los saib ua ke. Ok. Zoo nkauj tshaj plaws li. Ok, peb mus tej qhov muaj cov chaw zoo nkauj kuv mam li thaij nej saib ntu zus na. Qhov no yog ib qho zoo nkauj heev li os. Tuaj qhov no ntsia zoo puag nram cov pob zeb me aiv dab yom. So, tej no ces yog roob, qhov tim no ces nej pom no ces yog lub qhov tsua los yog tias lawv ua lub qhov nkauj ntsuab nrog nab na, lub tim no yom. Kuv zoom nej saib me me tias nyob tim no, ok. Peb twb nkag pem no los tab sis peb rov qab muab tshem, peb rov qab los tim no lawm yom. Peb mam sib ntsib dua.